mat-tre on bet digemeret gant ar gevredigezh dija, hein, Bretoned New York. Hag bah, dreist-holl e oa se hein, tud, tud ar gevredigezh neuze tud hag a anaveze ivez dija buhez Youenn Gwernig. Ya, digemeret mat-tre. Setu gwelet hon eus ur vaouez a oa nizez Yeun Gwernig. Neuze an dra-se zo bet ivez fromus. Setu, ya, nizez ma 'm eus soñj mat, ya, kendervezh ya, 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 se eo, nizez. Neuze hag a zo o chom e New York atav. Setu, neuze, bah ya, dreist eo bet ar veaj. Hag a zo bet tud e New York hag a zo gouest da gomz brezhoneg, da gaozeal brezhoneg. Marteze Hervé? Ya, setu peger me me 'meus ket klevet kalz a vrezhoneg, bez' on eus bet ur pred gant tud koshoc'h un tammig hag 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 a gomze brezhoneg. Met pe ne greden ket pe pell zo n'o doa ket komzet, met setu. Neuze 'm eus ket bet kement-se tro da gomz brezhoneg, met Hervé a lavare bremaik en oa bet tro. En deus bet tro da d'ober ur brezegenn e brezhoneg e New York, bloavezh 2012, gant ur c'hant bennak a dud e Manhattan, ya. ya. N'eo ket fall. Bah ya. Pedet gant ivez da Charles Kergarabat hag a zo deus savet Breton New York. Hein. Ya, setu. Ya, gwelet 'm eus anezho ivez. Lannig Jezekel. Ah bah setu bah aze e oa ganeomp. Marie-Rose Jezekel. Marie-Reine. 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 Setu. Alan, ya. Alan Jezekel neus digemeret ac'hanomp ivez. Du-se, ouais. Bez' e oa tud o kousket e ti, ti Alan. Ouzhpenn 60 000 Breton zo ya, e New York. Ouzhpenn muioc'h eget e Kemper. Ha n'int ket bet skarzhet gant Trump c'hoazh. Pas c'hoazh, pas c'hoazh. Kentoc'h ar re gozh a lavare da belec'h ez eo gant ar brezhoneg betek penn ar park. Betek park al leur. Betek New York, met abaoe brasoc'h ar parkeier abaoe freuzet ar Setu. Allez, Ur goulenn, ya. Ya, ben, ba New York peogwir gouzout a ran eus tro da prenañ traoù d'ar mare-mañ marteze eus tu lavar ur gerig diwar-benn ar veaj da zont. Ar veaj da zont Ya. E miz Gwengolo, c'est ya, ma se n'eo ket sur c'hoazh. N'eo ket sur c'hoazh, met ya, marteze ez imp en-dro d'ar Stadoù-Unanet Tangi ha me ar wech-mañ nemetken gant gant ar bladenn, enfin gant sonerezh ar bladenn. Setu evit ober un droiad ar wech-mañ er Stadoù-Unanet. Peogwir hon eus bet tro da ganañ warlene e gouelioù an Oriant evit ur brezegenn a oa diwar-benn diaspora ar Vretoned. Neuze Bretoned eus pep lec'h er bed. Hag neuze ur vaouez he deus klevet ac'hanomp o kanañ hag he deus bet bremañ he deus c'hoant kas ac'hanomp d'ober un droiad er Stadoù-Unanet, met an dra-se zo zo un dra memestra bah, bah gouzout a rit hein, penaos petra c'hoarvez er mare-mañ setu er bed. Neuze bah da welet quoi, n'eo ket sur neuze e reomp bah pep tra evit gellout mont gant gant an ti-produiñ, gant Paker Prod. Met bah n'eo ket sur, met gwelet e vo. Setu, marteze ez imp en-dro da New York hag da lec'hioù all. Setu, neuze bah ar brezhoneg a gas a gas an dud pell evel-just, ya. Ur ganaouenn?